E manawa nui tonu ana tētahi kaumātua e whitu te kaumā iwa tau te pakeke, aha ko te mahi tūkino a tētahi ki tōna whare. Te kaumā whitu ngā matapihi o te whare o Bāni Huriwaka i tūkinotia e tētahi nanakia i pā harakeke i te matau a Māui. Koe nei te hua o ngā mahi nā te ringa o te hiahia. Kia au he pōrangi e. Ka moho koe te tangata ka huri ka whawhai haere ki ngā wini, ki ngā mea wāwahi ka he hala te rātanga te kai te tika te noho te māhunga, kai te pōrangi ke e. Whetu te kaumā iwa tau te pakeke o Bāni Huriwaka no te atatu o te rātapu i whakauhongia ia e te nanakia. No te tae mei tae ki te wāhi kai runga ki te taku pera. Ka te ka pāo mai te wini ka ngā horo mai ngā krahe ki ngā ia koe rau mo hoi halo, he rau kai te haere. Te kaumā whetu katoa ngā matapihi i wāwāhingia engari tū maia tonu ana te kraua nei. Kāre tēnā me te mataku e uru mai ki roto ia mātauna, te taki i pakeke mai mātauna ki roto ia te ure werai. Ka noho tonu koe, ka lekau koe o tāimu ki te mataku ki te ahai. Ko te kaumātua nei anake kei tōna kāinga e noho ana, a kei te whakaro nui te whānau ki te hoki mai. I've been considering moving back and staying with him for a little while because it's scary That's just the thoughts always in the back of my head that something serious might happen to him. Kua tukuna tētahi ingoa ki ngā prihimana, kei roto tēnei take i nāia nei i o rātau ringaringa. He oi, ko te mahi nui i nāia nei? Koe no te mahi nāia nei, just carry on, kia kau pokaware ka just carry on living. Ngaru nui mā te ihu waka e wāhi. Mikey Sherman, Te Karere.